Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari Studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari 5 29 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak begunaka puku ba sektor pengerai kelebih agi teknologi perubat dikena nentuka servis perubat meruan berkualiti setipak enggau guna kemaya hari. Sapi Premier Dato' Amar Dr. Sim Kui Hian madahka perintah komited nyediaka perengka guna pengerai di menua tu tang iya mega meransang sepital luar ngambi ke begempung beranak ke puku dikena ngulihka teknologi pengerai ti pemadu baru. Tu beduduk ari teknologi robotik dalam sektor pengerai dipeda beguna amat jam ke diatu mantu sektor nya betapi enggau mayuh macam penyakit ti kompleks agi jemah ila. Ia berjaku bunyinya bak lebuh ti ngerami pemujur baru Ortopedik Hospital Pakar Kuching KPJ ngena teknologi robotik Rosda. Presiden ngau Direktor Urusan KPJ Healthcare Chin Kiat Chuan madah naka kediatu lebih 206 prosedur berputung nganti buku patung dalam tempoh 7 bulan ngena teknologinya. Pemujurnya ukai semina ngayan ke komitmen hospitalnya ngena teknologi inovatif ti ulih ngerai ke pesakit ngau penegap operasi tang mega mujur nampak sejarah ba sektor pengerai di Pulau Borneo. Perintah deka madamka Akta Upis Penyangkai Kapal Bintulu 1981 dalam tahun tu berduduk hari atur ti ngambi penyangkai kapal Bintulu. Sapi Menteri Pengangkut Dato' Hasbi Habibollah madahka pengawak ti madamka aktanya deka dibantai ke bak parlimen habis laun maya om penggal kedua dalam bulan 7 tu ila. Ia madah ke atur ti ngambi penyangkai kapalnya ke alai akta ti digagak khas ba tahun 1981-nya hendak dikena agi. Bintulu Port ni, Labuan Port pun sebenarnya di bawah Bintulu juga. Oh, ya. Tetapi ialah sebab itulah dengan adanya yacht kuasa teknikal ini akan mengatur semua ya, memperhalusi perkara-perkara termasuklah akta tu tadi. Memanglah sebab kalau dah jadi negeri Sarawak tak perlu lagi lah dianya jadi persekutuan. Dato' Hasbi berjaku bunyinya ngagai pengarang berita pengudah pengerami nutup program Kembara Sarawak bertadarus Upis Penyangkai Kapal Bintulu bak Masjid Al-Ghazali Kuching. Atur ti ngambi penyangkai kapalnya berengkah hari tahun baru nyenila lalu diatur ngau endak segawut dikena nentuka pengelantang pengerja pengawal upisnya ulih dijaga. Ba pengeraminya 30 ikut raban asnaf nerima pemeri raya hari penyangkai kapalnya serta nyadi siti hari tanggung pengawal korporat sosialnya CSR Sida. Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngau bini iya Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi udah bertemu ngau raban pemerintahan Medan Timur Sedadu Darat nyerumbak bulan Ramadan ngau pengerami berbuka puasa ti diatur ba Camp Penrissen, Kuching. Penatai Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar ngau bini iya Toh Puan Fauziah Muhammad Sanusi disambut Panglima Medan Timur Sedadu Darat Lieutenant General Dato' Muhammad Sofi Malepi ngau bini iya Datin Erni Irawati Rosli serta Panglima 1 Division Major General Dato' Mohamed Fauzi bin Kamis ngau bini iya Datin Nurul Amira Ahmad Yunan. Sebedau pengerami berbuka puasa Tuai Pemegai Menua ngau bini iya nyuak ke pemeri ngagai raban asnaf, saudara baru, raban ngau bala anak mit ti bisi penyakit raya serta bala nembiak ari rumah anak mit Toh Puan Nurkia. Tuai Pemegai Menua menggak besemiang Maghrib, Isyak ngau solat sunat tarawih begulai ngau orang ti diau ba Camp Penrissen. Bertemu baru. Mensia mayuh dilalau ngambil berlatih ke betati ke tikas pengamah angin IPU Sapi Menteri Dagang Temuai Industri Kreatif Ngau Seni Pemerindang Dagang Temuai Sarawak Datuk Sebastian Ting Chiu Yu madah ke sebun tau ngujung ke orang pedis dekat seput batuk serta penanggul kebukai kelebih agi sidak tebisi ampus ngau bala anak miet. Ia madah ke mensia mayuh kelebih agi sidak ti berisiko ngambil semampai betati ke tikas pengamah angin bak kanan dur ti bersebun serta sama bisi tanggungjawab ngurang ke tikas pengamah angin. Iya bejaku munyi nya ba program nyadung apron ngagai orang ti bejual ba Bazar Ramadan, Pasar Raya sereta kandang endur ti ngelingi Lutong enggau Miri. Ba pengawa nya, 350 iti apron udah disadung. Datuk Sebastian Ting mega madahka enti sema ngasaika diri enda nyamai asai ketegal sebun, mensia mayuh dipinta ngirup ai enggau mayuh sereta ngurangka pengawa ba luar rumah. Iya ke mega kaban Kaunsil Nengeri Piasau ngarapka mensia mayuh nyaga pengerai diri empu sereta diperansang ngena pemampul idung enggau mulut ba kandang endur ti besebun. Dikena nyediaka kuasa karan ba timpuh ti panjai, Sarawak Energy udah ngaga dua buah substesyen baru di Miri iya nya Substesyen Senadin 33 kV ti tembu dalam bulan 2 2022 enggau Substesyen Bakam 33 kV ti tembu ba ujung taun 2023. Kepala Pemesai Eksekutif Kumpulan Sarawak Energy, Datuk Haji Sharbini Suhaili madahka raban sida mega mujur ngulihka agih belanja 46 juta ringgit dikena ngaga sebuah agi substesyen baru iya nya G4 33 kV ti deka tembu ba tengan taun 2025 ila. Iya madahka agih belanja nya dikena masang kabel baruh tanah ti baru ti besambungka sistem nyediaka 11 kV lama ngagai sekeda substesyen baru di Miri. Agih belanja nya mega dikena ngangkatka pemanah sistem ngelingi bagi menua Miri, Marudi, Bekenu, nyentuk ke Niah. Iya bejaku munyi nya ba pengerami bebuka puasa begulai enggau Sarawak Energy ba Masjid Darul Ehsan Miri. Ba pengerami nya mega Sapit Menteri Utiliti enggau Telekomunikasi, Utiliti, Datuk Doktor Abdul Rahman Junadi bisi nyuaka bantu ngagai sekeda organisasi ti nyengkaum tiga buah masjid, lima buah surau, Gerempung Pengintu Pengelantang Pendiau Anak Patu Balu Islam Miri sereta Ma'had Tahfiz An-Naim Lutong. Pengawa ti ngaga sereta ngaduka sistem parit ba kandang pendiau baru Tudan Miri beguna bendar dikena nyeliahka ari penusah bah. Kaban Parlimen Miri, Chew Chun Men madahka penusah bah ari sistem parit ti suah nyadi ba kandang endur nya udah ngenusahka mensia mayuh. Iya mansutka pekara nya lebuh ti nyaut tanya lisan ba Dewan Rakyat maya Aum Keterubah Penggal Ketiga Parlimen ke-15 2024 ngagai Menteri Pengawa Berumah enggau Local Government, KPKT. Ba saut lisan ari Menteri KPKT, Nga Kor Ming madahka pengawa ti nyeliahka ari penusah bah ngenyit ba kandang operasi PBT iya nya siti ari agenda KPKT dikena nentuka inisiatif mutarka penanggul ti bekaul enggau ngaduka sistem parit enggau entali ai nya efektif. Ba taun 2023, KPKT udah nyediaka agih belanja 500,000 ringgit ngagai Majlis Bandaraya Miri ngaduka tikas parit tanah ngagai sistem parit enggau lungkang ti manah agi sereta nyediaka culvert ngagai parit besai dikena ngurangka penusah pangenyit ba kandang pendiau baru Tudan Miri. Ari inisiatif Bajet 2024, KPKT mega udah nyediaka 20 juta ringgit dikena ngaduka parit ba semua PBT di serata menua. Berebak enggau nya, PBT deka ngenataika peminta ngagai Opis Menteri. Kelimpah ari nya, Plan Besai Saliran Mesra Alam, PISMA, mega udah disedia di Miri ti nyadika lalau nyeliahka penusah bah ba kandang endur nya dalam timpuh 10 taun ti deka datai. KPKT enggau Majlis Bandaraya Miri mega deka nyediaka langgur dalam timpuh ti panjai bepelasarka PISMA Miri. Inisiatif Perintah Sarawak nganjung raban petugas khas PPK dikena mutarka penanggul rayat Sarawak ti nadai ngembuan status peranak menua chukup manah sereta diterima mensia mayuh. Kaban Kaunsil Nengeri Tamin, Insinyur Christopher Gira Sambang, madahka inisiatif nya ngemudahka tuai rumah enggau penghulu netapka status sida ti ngenataika peminta sekalika rayat Sarawak tauka ukai. Iya madahka inisiatif nya mega dipesetuju Premier Sarawak enggau Opis Menteri Dalam Menua sereta bala tuai ti ulih betemu enggau rayat dikena mutarka penanggul sida ti nadai ngembuan penerang diri empu. Iya bejaku munyi nya lebuh ti ngulu program Raban Petugas Khas, PPK, dikena mutarka penanggul rayat di Sarawak ti nadai status peranak menua ba Dewan Serbaguna Sekuau kemari. Kandang endur nya iya ti keempat ba Dun Tamin ke alai sebedau tu diatur ba Rumah Panjai Sungal Rau ba Guna Lama Opis Pelilih Menua Selangau enggau Rumah Panjai Tinting Sebenda. Insinyur Christopher madahka PPK nya deka begempung enggau Opis Pelilih Menua, Opis Pengerejister Bangsa, Unit Pengelikun enggau Penerit Adat Sarawak sereta Opis Menteri Dalam Menua dikena mutarka penanggul nya. Ungkup peranak menua luar, sida tau ngenataika peminta nyadi rayat menua tu dulu laban perintah mega bisi meri peranak menua sementara ngagai orang ari menua luar ti udah lama diau di Malaysia. Berebak nya Penghulu Ngalai Anak Asum ngarapka penanggul rayat ti nadai tingki nya mega ulih diputarka ari program nya. Langgur ti deka ngaga Eco Park di Mukah deka nyadi siti ari palan baru ti ulih narit bala temuai datai ngagai bagi menua nya. Palan ti digaga ngena agih belanja 15 juta ringgit sebagi ari rintai projek ti nganti pemendar ari Agensi Pemansang Delta Rajang Rada. Bejaku ngagai raban media iya madah ke palan ti digaga ba kanan endur ti strategik iya nya ba seberai pasar basah Mukah nya ulih dilawa nengah jalai sungai enggau darat. Lebuh ti ngabas taba projek nya, Kaban Kaunsil Nengeri Balingian, Abdul Yakub Arbi madah ke penemuai nya dikena nuku ke kanan endur ngaga projek sereta beratika pengawa ti deka digaga ila. Tu nyengkaum ngangkatka pemanah perengka guna endur nyual produk ari menua tempu, ngaduka walkway enggau palan ungkup orang berikan. Enti udah tembu ila projek nya deka nyadi kandang eko dagang temuai sereta ngangkatka tikas sosioekonomi mensia mayuh. Program Jalinan Insan Wahana Aspirasi Jiwa ulih mantu ngerembaika sekeda inisiatif ari Perintah Penyerakup. Sapit Wali Kota Majlis Daerah Limbang, Ker Adison Langgar Injan madahka program nya ulih meri pengelantang ngagai rayat enggau chara ke mit. Iya madahka program nya ulih ngerapitka kaul antara ejensi perintah enggau mensia mayuh. Licha enggau randau ari ejensi perintah baka ari Opis Pengelikun Sosial Perkeso mega ulih ngiri pemereti ati bekaul enggau polisi ti dipejalaika Perintah Penyerakup. Iya bejaku munyi nya ba Program Jiwa ti diatur Opis Pemadah Bagi Menua Limbang enggau Surau Setia Bakti, Kampung Anak Bukit, Limbang. Berebak nya iya ngarapka mayuh agi program opis perintah begulai enggau mensia mayuh diatur jemah ila. Sama bisi diatur ba program nya nyengkaum nyadung bubur lambuk enggau bubur kachang nyerumba bulan Ramadan. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu ari Sungai ke Tasik Palestin deka merdeka. RTM, teman setia anda. Nyadi ngotok ku Bumawin madah kediri. Mupuk dulu.